Folin sasán nesesidade báziku iha merkadu seidauk normaliza, mezmu governu hatún ona taxa, tanba Xefe Estadu seidauk promulga orsamentu retifikativu tinan ne'e ne'ebé aprovadu iha Parlamentu Nasionál. Liuhusi plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira semana ne'e, deputadu husi bankada Fretilin, Dário Madeira dehan, Parlamentu aprova ona orsamentu retifikativu iha semana kotuk, mas realidade folin sasán iha merkadu kontinua sa'e. Mós atu ko'alia, ne'e hanesan esperiénsia ida, uluk Orsamentu Jerál Estadu 2023, kuandu ita debate iha Parlamentu Nasionál, negosiante sira rona dehan ita hasa'e taxa ne'e, folin sasán hotu-hotu iha kios, loja sira sa'e kios kala iha momentu ne'e. Maske Orsamentu Jerál do Estadu seidauk promulga. Agora ne'e oinsá fali. Debate la'o tiha ona. Kuaze agora atu tama ona semana ida. Sasán folin nunka tun, la impaktu iha debate orsamentu ne'e. Ita hatún taxa ne'e 5% tun ba 2,5% ne'e impaktu. Agora governu nia resposta saida? Hatún taxa. Para bele asegura komunidade, povu ki'ik sira ne'ebé durante ne'e nia esperansa ba governu katak hatún taxa ne'e rezolve ona sira-nia problema, folin sasán ne'ebé karun iha merkadu. Enkuantu deputada bankada CNRT, Cedelizia dos Santos afirma, Prezidente Repúblika seidauk promulga orsamentu retifikativu tinan ne'e, ne'ebé aprova ona iha Parlamentu Nasionál iha semana kotuk. Tanba ne'e, hanesan bankada governu, nia husu ba deputadu sira atu labele politiza situasaun, tanba wainhira Prezidente promulga orsamentu retifikativu, maka garantia folin sasán sei normaliza hikas. Ita-nia osan retifikativu ne'e foin maka seidauk, Prezidente seidauk promulga. Oinsá mak ita hatete ona katak sasán folin sira-ne'e tenke tun. Ita hatene hela prosesu. Ita komprende muito bem. Ita maka kabi ba ita-nia povu sira. Ha'u ne'e, se bele ita koko atu esplika ba ita-nia povu sira. Ita mós hatene katak stok tuan sira-ne'e iha. Maske promulga ona, maibé stok tuan sira-ne'e iha. Sira ita-nia emprezáriu sira, sira mós tau hela kestaun ba ita-nia. Tanba ne'e mak ita lalika politiza sasán. Ita hatene hela, Prezidente seidauk promulga, seidauk publika iha Jornál da Repúblika, derrepente de'it ita hakarak iha sasán. Sasán folin ne'e sá, tanba iha orsamentu ida anteriór ne'e hasa'e folin ne'e, ne'e mak impaktu ne'e to'o agora ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin katak ida-ne'e mak situasaun loloos, ita dehan katak ko'alia loloos ba povu para povu bele komprende. Totál orsamentu retifikativu tinan ne'e, ne'ebé aprova iha Parlamentu Nasionál semana kotuk liubá ne'e, ho montante millaun 1,3 dólares amerikanu. Hafoin remata aprovasaun, Parlamentu Nasionál envia kedas proposta orsamentu retifikativu ba iha Prezidente José Ramos Horta, atu halo promulgasaun dentru de loron 30 nia laran. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.